Mo sakal kha se. Masi bela. Hello. Boro sono? Nogo. Tamo khai tongla? Rogoi tongo. Lumani ta sara. College rogo phaiya sa? Nung asa tong boro college kalas. Lum suka ang lumani pura behal. Ha, exam rok na nai tong bela. Boro exam exam bisi mani ang tei. Lum lum bo khakla bo sao sai simale ta mungkha. Bini bisingo tei ang bai man phaidi. Ang phaimaya, nwng khe nakhe nwng nogo phaidi sini aro. Ma, ta phone sai tong no. Ang bagwi ma song kok suchini kaina bagwi, ano kaina bagwi. Tam ha kuni abo. Nwng ba ano sida lum tongo tongmo tei ba ano kok khe lum tei khna rwkha khe. Ang sai de man ba din sai de ukra. Nwng ulo khe ang dos tari di khu. Bini khe tam sakala. Tam sa tong sang ba. Nang khe tong dok ta. Bini khe kajak mane. Lama nang sar kana ba sang ma lai phai no. Nwng phaina ba kwpal ari ani sori hamya lomsuk busuk ni tam buji hino nwng khe tam atrong tong ba bo. Hamya din bising bising ma lai phai ang bai. Nwng phai thangbai sari ko. An ma ba o sori hamya no dakti kaya nai tongo. Nini kok rok khna liya wana sukha. Simi ang ma le phidi. Uff, nwng tam buji no kwpal. Nwng kisa phaina bai sari ko ang phaimaya no khna ba. Behan lumani sailak kwrwi sori bo kwlwi o khakla bo sao tam khama sai maliya. Buji khe ba? Ang khai ani buma bupha no khogwi hinwi bai kok sai tongna bwla ang bwtwi thangni nogo. Hingke ang khai tabuk masa khna tam hinala tabuk nogo borok dong kwrwi chini tepsa chini bai kok khai tongma. Phai phai khe hama bai hinjak lak diba. Nwng phaina ba ang haino dol hisabai sai rw ta aphuru. Bujikha? Phaidi tang tang nini nogo thang tong sa. Saimaya phaidi saibo. Ano sa hamjagwi saibo phaiano. Joto ni khe akon mani hin tok. Na akon phaido. Muti phuruka, tamo yang yang yang. Nung tamo tha thai turok khani nang ba. Samai tam samai ka, nung mana se mani hine. Mau, ma. Mo ma bo, bor thang ni ma khnaya, ang thang ni mani. Ma, ma. Ma! Ma! Eh, ma! Yang tha. Office o tam hidu. Kri cha tan mari bo. Bati phukai kun maya. Tok do wo. Kri kara mora chai sima kano. Yang si gana ma. Mau. Tamo aswk nima khlai da ma? Tamo no hwn sa no ha? Papa. Aswk tamo nimani komo kwrwi. Mami song tongo tamo, tamo babu? Sorry bar sugani. Tamo ba? Luman jai khe sorry limani. O, bithi de sa khano. Bor bithi de maya. O, bisna o toni ni blasa, ni blasa. Mai bo tamo tamo no, no sungwi tamo hinai. Nung juga nung bo ikhun ya. Mai to songka mui sikri kota. Tamo songba? Ah, song di na hin tongo. Ekon bithi cha ang. Kun tong kwrwi ko phan tong tong ta a tongo. Ako bithi nai phai di kai. Hindi ako. Tadi. Nung boro di ma? A bisna o tong bwla. Bo bisna tong bo. Ang bo kotor khana di jai kwrwi kha. Tonsil bari o. Iko ha. Nung khobor tola khna nung ba. Iko mai che, mai chabai cha di tamo. Mai che sini swkang kolsa nango. Ini tak sana kolsa. Ta kolsa cha di ta. Nako. Ako kono kono ta cha di. Mai cha di thura amo ekbar cha di ta. Pore cha di wano. Ta to khala ba. Kono ko phat phai ko an to tra si sama jai kre kai tong si bari bari an bo. Ako ang lo na. Mui mungkhai mai khun ben ma kita. Tamo sole lungkha ba no. Haji maliya sori bo khului tam kha. Tamo ko. Tamo nung ba kubuni hamya rok da sa khului no babu. Boro tam sa ni. Sero nung le mute khe lungya khugla. Lungba ta aluma gidi tam sa. Apa mai mui mungkhai mai khun ben ma. Nokha phai khe le doctor si ma tonglang nai bwla sa, belai si bari tongkhna na? Thangya doctor ang. Thango. Norok no twi ma man tong di. Ako ma mui mungkhai mai khun bai dai. Mo bithi cha ta sa tung la ka se. Tarle te sa sori bo. Ano mankha. Ma khai sikang phacha thangwi malai phano. Ma, ya phegre. Mai muya ko ya phegre. Ang dukan thang na. Ha, tam ma kokla, mai cha kadi. Saya ayam mai tam chon. Tam silum tongmo tam saka hla no. Ja, kom sana. Isi tamo. Mai cha kadi ono kha phai ang hinjak sabano. Ayam phai na son ma kono ya. Oh, mo chai ta ma kok khna ya. Ayam phai cha jon ma kon. Thakang. Dai di phai de. Aw, aw. Le wngkha. Asido. Asido kok khna ya tam hwnlo. Bokhorok sa hwnwi mani ekdom. Hello. Oh, nwng sopai ya kho dai, ko ang o laba dan gana. Daki phai le suka. Aw, akon tong kha. Tamo lekha sama, tamo se sibra pura. Bui mano thokhi kun mote phaimani. Mai chari chari ni sari si taksi. Bithi koso chaya khanoi. Kicha sari khan ji. Nung malna phaina bole. Tam sari ase nung room tong ja. Ani mobile recharge tongba. Ning call khaisi bwla. Ning call khayo. College o phai ang nung le. Luma si hamya kun mote si phaina le ang khakal samani anchi. Ma baba song wano kaina ba kok so tini kha. Twi na kha twi si tini no. Are ni abo tam ha kok hwnwi sakare. Nwng ba bui lum tong khe tepsi biyang biyang kok sao. Tam masa kaijak mung kha no kha. Nono ha hamjak ha hamjak ya hamjak ba twi tini no. Are tam hamjak na kopal. Hamjak no nwng nwng malai khaina bla. Hingke tam tam kok sai tongo twi na kha twi tini no. Ani lumani obostha nwng ang sori naisine ang tang to ang sori rukhe naisine nwng ani bwtwi obo hal. Ahai nini nogo thangwi se phaijago na bole. Tei sini khe beng beng call khai tam tam sabo beng kaijak na pho tam chala nai pho ang li. Baba sini nai tin ha tang phone ta. Se bokhorok khasa bokhorok no gan bokhorok chang te segani. Ei hindi. Phadi, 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 phadi. Beng ma nogo thang ma thang ya chichu. Nini room tong tam doctor nai de. Doctor dugu thang yang. Abo thang te nyan baba. Moyo, nogo ha tongbai kha, kebo khe mo nogo tang kha tongbai se do. O moso bari rok, ha tongbai kha. O, tang kha tongbai nokni borok rok bo. O, bato mama. Biyang bo thamai. Yang baire rogo pono hap, hap tongbai kha buini biyang ni pono bo. Khiyal bo kwrwi. O, mo tini. Na ta yang rogo musuro o bagan bisingo hap tongbai kha. O, bato muma. Bato muma. Tamo? O, pono khe no khiya kore no sima hap tongbai o. Iko kata koti kisa tu phaikha bazar ni school ni kibi twi. Amo song di. Ani tonsil bi bari tongkha, tei hini no, o batuk no bo. Batuk khe boro thangba? O dogano bisa thana hi thang le. Are mo, o kabon song de. Song na ko, phai de. Hao ma, tabo nogo ligla hai ma, nok ta hai tongma hai nogo hai tongmaya. Ei, luma jidai kwrwi, o, o, totra sama bagwi, batukno tei hin, tikhlai di ma, borok bo si lumui beha. Higa lum tokha kha biyang thang, biyang thang, bo dukan sukan tam berai tongla. Bithi kolsa chari rwui, khabui akanai, wngbo o thana hi thango, dogano. Oro kha doctor paktor thana bo beja langano. Ako wngbo ri rok ang khlai gadi, ang nang songna hapana. Noro jai kore kono line kore khai tin tongbai o. Ha, na asuk gana kota. O cherai ni lumani ang khai tam juda hai se ma tong jak sile doctor bo thana bo siya. Ha, doctor thai tam na la. Hai se ma le ang khai ke nung kisa sai ne gade. Doctor thai kana bo doctor, doctor phaina na ga bo busu rang charge khaino. Ang khe thangya khe thangya, nogo phano kisa phunukgano tamo. Tei kubun koboljak manwi da cha hino, phone si tong manliya bwle ang bo. Nwng nogo tongkha tang tongkha khek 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 koi da. Nogo tongphuru to kunu ya bwle bo chama rok si nukya hwnkha ang tamo khai sai mano. Ari, abo tong sitra hamya wngna molo. College o thangwi thangkha hwnkhe rang sangkhe rang rohoro. Amsuk se. Abo to khabiya ba doctor no hana khe to rang kisa thanga thanga mansamon bepar wngna molo ma amtwi rok wngkha khe. Nwng sai nai khe kisa. Hwnkhe doctor nogo man hanai ta? Ang mami song pai na, nwng sai nai de thajang kai. Doctor nogo na man ha sira ni hino. Abo sinijak tongo doctor. Mo chirai no doctor tana mo thana ko si ang khe mo. Eka saichung hinai tin tin mani. Oh, borok khato hinai college o bori hiro. Dana pina rang tongo yang kha rang rang trang trang tabuk bui jotono abo. Rok sitra sarai tongkha, nukhung salbuna sungna bagwi. Abo da wng tong tongkha. Mo sut kanslai khijana kha jema nungano. Ang gathomo ganso kakhayano mo cherai bo twi bo doctor khe khe bo thana khe kirijak. Bini aro mungsa sok rohoi se tongnai. Bono ang phaikhe to phaikhe kisa mal ma sungsinai. Soiliya. Ade. Ni ako to ni ma thana. Ora aku tadi. Mana phai kuni situ. Pin wan ni. Ngan. Ngan do. Oh. Ang nang gano thang do. Ba thang nang ka. Gano thang ma ma na. Oh. Tori rok twi na. Tongo da. Oro ba tam tong situ. Oro bithi ma kupulung. Oro kwrwi kanai. Tongo do. Phai tongo ang man thang na chabi. Oro tong ta ko didi ko. Mau. Tam phaisa. Tam no ke ke na tamo. Tam phaisa mana. Nok phat tong ta. Turi ma phara hori hana ya. Tam ya to tini ba. Hana ya hori. Ang pharan. Tamo. Ai himari chuki himari phai tong. Aro do phai tong. Ni tho. Ni. Aro do phai. Tam, tam ko. Nang si ma khandi. Pipi. Tam tu. Di, nung bo. Hanang hu. Bithi de tu hino. Boro bithi ro, nung kaisa agam sugam. Doctor tu bo. Doctor ye. Hai nung le lom song hukang ka. Lok kiti dike. Tam lok khe. Mai rum de. Ang di mo ma bo. Hai tam lok khe pok. Saraswati dike Saraswati. Kun chongma le ni kong no tamo kaham kai sadi poriskar khaioi. Ang bo sina nangano. Bwrwi twi. Bwrwi kha? Ono phaka. Ang saini abo nung sai di baba no. Mayo, bwrwi rok to khe po. Ono phaka na kai tam tam nai hino. Ang saini abo jesma nutu. Lum tong hini se, ang le samani biyang biyang bwrwi si twi phai po. Gang hapi. Pori na jora rogo da muting tong no. Ning sago kicha phani chinta kwrwi bwle. Nwng sari baba no bal khai. Sechung thongdar hinwi busuk jotoi khe ador khlai tonwi rimani. O nok huk rok tangwi akhwnwi bupha khe bite bagan sagan kaiwi. Chabaiya nungbaiya khe khlai klangano hinwi. Biyang biyang chwng sai tong. Chwng khe bite no chakri rok manwi kaham khai kaiyano hin tongma le. Biyang bwrwi rok twi phaikha hinwi no. Nwng tak tei mami song nangliya. Kaham da hamya da abo to sina nangam bwle cho. Kaham no. Pura kaham ati bwrwi khe. Bwrwi kaham bai ta sutai nung nane. Nwng tak tei mami song nangliya, nok rok tei phana ya nwng. Nukano. Ni yakung yakung sai tongo. Ang kha, ang khe bujok maya, ano phano nwng sadi. Nwng baba sai di. Ang sai maya. Hakor ma phari na hamjwk nai. Ang maya. Do ma tiya na kama ya tang ma phari. Abo to. Atani ma. Ano pha khana kala ang. Nung ya. Nwng na khe te samaya sama. Ako yang dong ni bwrwi twi khajak yo. Nwng na kama sumya ne ba. Ang ba. Hai ki sao hin tongo. Yang ni kha sami bwsa. Ako nung bi rok si gari ne ta ma te si ba. Phaio hingke tang ri twi phaiya la. Ri rok ma muri ya. Lama kalai thangma khe bo ri rok. Bike bai thangma khe ba. Kharai rok se phaio. Oh my God. Ang le kaham bai kaini hin tongmani. Jeng ang ri rok kharai. Ri mano. Da ko. Lachi do. Ma se bujikha. Mate lachi tongni. Ni ma khe tongo bo. Ni rok tei ang phai tongo, ang ma khe man di. Ari bo kisa tin tongo suang ya diba. Ang ma hi di hinu sabo sawa tino. Abon ta jol di. Iko ma phai tongkha. Ni. Nadi. Tuli mang di on. Ok lachi jagan. Kandi. Abo nok phano ma sasinai bole. Nini baba no kaham sai bini. Samni bwsa. O sawan thani tamna sungkha mano khe borok ni bwsa tei thang. College fail ang ma kheno. Classmate no. Ang bai classmate. Bwrwi khe to hambo. Tongmani akon ang ugo nok phano sai nai gina. Awa ma ko. Tikda, di rok ang khlai ga de. Nung kamo sari ma baba no. Di kene kasma yo. Yakung yak tui ugo de. Awa. O mid day meal ni teacher rok bo naina khaina nango school ni. Ekhe bosok khese chajakha chajaya doctor rok ni hisab. Koijon se satro phaikha ma tini. Doctor rok hisab mo jotono hisab rina nango, IS bai visit mang khai phaio. Dail, toktui, mairum. Mo IS bo tini visit phaina kok. Joto rok thik tongbai check khaimani ano kaham khai. Tamo? Tamo yang mid day meal ni tini visit khaina khaibaina kok. Kisa khana gari nogo kisa wngkha simi tongkha. Tamo wng tongkha? Kam agla simi tongkha. Tam kha? Ano sla bwrwi simi thwikha bwle. Bono doctor phunuknai ma bono bwrwi twrwi twi phai kala. Ang bo atwi hin tongmani bithi rok hinai thangkha na hinwi biyang ni biyang chini phai. Lokhi twi phaio hini ang ba sao hwnka hwnka ba tam lokhi mairum rok twi phai rok hinwi se tongkha. Thangnai bai bwrwi si. Nono. Borok bai baksa pori po college o. College o himani tabo. College o hwnkhe tamnala bini sori si doctor phunukna botwi. Nwng sabala tamo bini roman kisa alada type ni hino. Abo to amtwi no, aboni bagwi no ang bono doctor o se phunukna hin tongmani. Doctor o khe thana se soya. Hwnkhe hai hai lumsai phai 2-3 din por por hwnkha hwnkhe no. Do tuma to tuka. Yang bono se swkang doctor phunukna nang bwla bwtwi se abo. Abo amtwi gorom wngwi to chaya bwle, nwng kisa thangwi naikha di bo saboni bwsa biyang ni abo to khoj khobor nahana nang anw. Bwrwi, bwrwi bo tubo yang cherai bo hamya manwi da chajak. Ang mukhang phunukna chukliya bwla, yang kha master ni bwsa bo. Bwrwi bo tubo yang manwi hamya bo sitrajak. Hingkhe bui bai ta hinane ang o lombo ani phayung doctor masa sinijak tongo, abono je phone khai manai ano. Bono nogo doctor twibo ma phunuknai. Amtwi khe, amtwi khe ma phunuk sinai ta. Hai phano ta, ta to buini bwsa phaijak bwle chini nogo. Akon kabo kayano. Ayang doctor sikang mangana bini sori rok yang le songdari. Sungnai no nangano bono abo bini sori bwtwi wng wngya. Sungni, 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 nwng sungni. Nwng thang sungna ba? Ang le sungsi nai si phaikha. O chwrai no yang pathok ani room o. O bwrwi gana o se bo tabuk. Nwng sai nai de bihirok ulo ulo tu ni ulung gano. Na room o pathok de ang yang mo mid day meal ni kisa chikno check khai gana phat phat. Abo phano bwrwi bwsang swkango aswk hohom dodom hai ta kutung. Abo mo no na sakana bala ani room o pathok di no chwrai no. Wngkha kisa bwrwi silai juda. Dati thani pat ani room o pathok abo mo no. Bono sai tong je bo kok bujiya. Ang yang mid day meal ni hisab rina nango. Mo chwrai. Ekhe mo tabuk school ni hisab rina mid day meal ni. Mo tino chwrai. Putu bokhorok khorok chwrai. Bwsa masa hini pusu abre rang aswk da khai tinmani. Muti rok sorbonas khai ano. Chat, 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 chat. Ekhe nathamang chwrai, nathamang. Tamo somajo bo mili cholna nangano. Ang mo thangna kono. Dak pa, pa, pa thoi kha. Samo buma bo. Ano simi phaikha tamo chwrai nang tini ekdom bokhorok khamjak yang school o thang nango tais ekre soyang phuka. Nwng le baba song kok sung bo kamo sai do. Meng meng ta saton debo. Ai patlo. Ema. No phaya bo no nok no kisa thangde. Boro baba. Nokha o datok jak sino phaikhe tong khatar twi hisab khlai tongman ta bo. Nang thangano. Ani kisa malai phaikhe de. Nong nok bo thani. Iko, iko kok sadi. Ang phaikhe. Achudi sabo achudi. Ai sute sabo thani. Dam baba. Ni sori bo lo mani tam humla sori hamya himla ni na. Mo da ni hero himane. Mon baba. Bo class o pori hima? Ang baksa classmate. Biyang, biyang ni he, para boro ni he? Abi chorani. Buma bupha mung saida mano? Buma bupha mung le maya baba. Ni rok no sana nong tamo ni hatore. Bwrwi ma ni ma baba mung khe tamla. O babu maya bai saya. Ha? Tam buma buma mung maya bai saya wng tongla. Tamo maya la buma bupha mung ba. Buma mung khe tamo saya tongna la. Ate babu nwng bujima se bul wngkha abo. Tama? Buphan bumung khe Maya Choron, buman bumung khe Sayarani. O, akon. Bujikha, hwnkhe nini rok naya ni hwnkhe nong nini number hikari. Nung ang alada kok tongo. Thangari baba. Thani room aswk tong do. Phaina. Nung yang kana aswk phaila. Nala ni sori rok buting thamai kha babu. Nung college no nang busuk rang ri tongo, hajar hajar rang khip tongo. Nung ni sori tango mutui kaha kunda chano mani hinra. Chai baba, kun chai baba. Nung to tabok gosiya nung khai nini asta de chehara nini judang phairok phairok. Bupha sungno ta khokdi. Nono abono bar bar sung tongo. Kunda cha. Ang phiya aroni ang baksa age pornai doctor masa tongo. Ano dara nung nogo age, ang abono nogo nahanani. Baire to ang nono te doctor twlangmani nung thana o gosiya, ang nogo doctor nahanai. Nono ang to phano check khainai khainai, je rang to thana thana ani. Tobo nono songdai tutui, aswk jotno khe porima rang puisa khibo nung bai mutui wng babu, dor ni rok no nung tuka ang naniya. Abo je mangan ni sori se hamidi, nung tamo aswk ransukha. Nung manwi haya kwdaka, ang doctor no khana nang nahana nono, nono orono nogo no treatment kharinani. Nono aphuru se nung tamo cha chaya nung ano thokoi samani manjaknai. Thana ang school thangna takhai.